Aduh, Bi. Apa? Kito ni cak ini dari kemarin bos kito pergi, kito santai-santai cak ini. Kau pusing terus, saban hari kuliah, Kakak. Eh, kau mah dari Betawi baru 2 hari sudah ini. Saya dari Papua, Kakak, 3 hari. Papua? Iya, tidak ada bahasa Betawi di sana. Oh, jadi bos nyuruh nganter kemarin sampai Papua? Heeh. Oh. Ah, aku ini dah. Mak mano caro kamu ini? Pacak diincer oleh Hergon ini gawe kito nih. Ah, beres kamu nih. Bukan aku, Bos. Siapa jadi? Kalau cak ini terus, ku pecat kamu. Aku nyari anak buah baru. Jangan, Bos. Kami mantap ini. Wah, macem-macem kamu. Aku nak bayar SPP. Aku ni pening ah. Dak katek penghasilan gitu nih. Apa lagi? Ah. Bos, ngapa kau megang aku? Cak megang ubi. Aku ni marah, marah. Abang, sejak kapan kau balik, Bang? Mati aku, tolong aku ya. Sini dulu kau. Iya, deh. Preman takut bini. Bude, kami numpang ini. Bude, bude dari Hongkong, butet. Dari mana kau? Semalam nggak balik. Kau biarkan aku tidur di dalam sendirian. Aku ngerewang ini nah. Kami Idak, Bude, kami dewean. Bude, bude, palakmu, Bude. Sorry, Bude, dari jauh. Iya. Suaraku kayak gini kau bilang dari Jawa? Dari Medan aku sana. Medan. Oh, Bang. Aku ngerewang dio, Dek. Ngerewangin Momo nih, Dek, semalam. Kau rewangi-rewangi, nggak ada kau kasih aku uang. Iya. Yang ada hepeng aku, Abang. Hepeng lagi. Kamu tahu hepeng nggak? Hepeng kan yang dipakai untuk ini. Hepengnya mana? Minta 100.000 aku untuk kita makan. Belum ada, Dek. Pokoknya aku nggak mau tahu, balik ini kau kasih aku duit, aku bungakan jadi 200.000. Alamak, Dek, kau kejam kali kau. Kalau nggak, aku cekik kepala kau. Kejam kali kau, Dek. Bang, kami nak itu, Bang. Ada rapat. Nak rekreasi, Bang. Macem-macem, eh. Kamu temui duo jadul sekarang. Kamu jual narkoba sama mereka. Cepat. Pamit, pamit lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa lagi yang salaman? Ai. Bos, mano rambut kau, Bos? Ah, ada, Bos. Madai kau dak apal samo bos kau ni. Ah. Pada bos pusing, enak kita break dance. Ada pusing. Dak musim lagi, cak itu. Jadi apa? Itu zaman lamo. Jadi? Sekarang ni. Nah. Iyo. Nah, mulai. Nah. Mulai kesemek duit kau ni. Bawa pisang lagi. Kamu tu nyari barang ke kami, apa kami nyarang barang kau? Kami nawar. Gegek dulu, gegek, gegek, gegek. Tinggal transfer. Buka dulu barang kau. Tunjuki barang kamu. Bang Amir. Kau yang bawa barang, buka barang kau. Kami bawa barang. Aku transfer di Bank Amir Persada. Mana nomor rekening kau? Telepon nomornya 888 3 3 7 11. 11. Nah, telepon Bos Amir. Coba. Masuk dak? Ini yang alami yang kamu pinta kemarin. Nah, lengkap. Kau belum, nah, nah. Dim. Masuk kan? Ah. Masuk kan? Nah. Eh, jangan. Nah, sudah, eh. Kami nak balik. Lanjut. Eh, Bi. Jadi kita, Bos. Hah? Jadi kita. Jadi, tempat yang, ya, tempat yang lama, ya dak? Iya. Nah, Bos. Ah, Bos. Nah. Ah, kena budi lagi, Bos. Ini. Ayo kita kejar dia. Tenang, ini. Kurang ajar budak ini. Ah. Jajaran Satreskrim Narkoba Polda Sumsel ngamanke duo tersangko, Isnen dan Rijal, lantaran nganterke narkotika jenis sabu. Berdasarke informasi yang diimpun, keduo tersangko diamanke oleh petugas saat tersangko nunggu calon pembeli. Diketahui barang tersebut berasal dari seseorang yang kini menjadi DPO kepolisian, sedangke tersangko lainnyo diamanke petugas di rumahnyo. Direktur Reskrim Narkoba Polda Sumatera Selatan, Kombes Heri Istu Haryono ngatoke, keduo tersangko ini merupoke kurir sabu yang mendapat perintah dari ADR. ADR nyanjike duit sejuta pia kalo berhasil nganterke barang haram tersebut. Selain nangkep keduo tersangko, polisi jugo ikut ngamanke barang bukti satu paket sabu 108 gram, 283 butir ekstasi, dua motor dan dua HP, serta dijerat pasal 112 dan 114 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009. tentang narkoba dengan ancaman hukuman maksimal seumur hidup dan minimal 20 tahun penjara. Bukan ngapo dari tadi aku bederot dak keruan naguk ni, melok gaya lamo. Bang, kami kemarin nonton sirkus lumba-lumba. Dibenet uwong. Masa iyo lumba-lumba nonton lumba-lumba? Nggak tahu. Iyo, eh. Kok boleh? Kami nonton, kami bingung. Dibenet. Mano kamu nih? Tapi kan ndak boleh. Lumba-lumba kan ini ekosistemnyo ini terancam. Iya. Terancam punah. Yang sudah-sudah punah itu sudahlah. Ndak boleh. Ndak boleh lagi. Lupokelah. Aku nih kalah terus. Asak bebala, asak begoco. Ini dak tahu nih. Aku aneh nih kau samo preman jadul itu. Ngapo? Becak kebel bacok, tekak banta itu nah. Memang, Bang, dio tuh kebel. Nah, coba kamu berdua cari rasionyo apo mak itu. Salam dulu. Aku lagi cium. Ya, ya. Ini kebalik nih dunia nih. Bos. Oi. Woi, ini. Oi. Caro bos kau lah. Zaman dulu, eh. Dak tahu bos kamu kapal selem. Kutelen. Roket kutelen. Wah, dasar ngomong-ngomong, Palembang anget ini dak katik, dak kenal. Pakai garpu, pakai sendok. Hah? Dimakan. Tapi campur cuko tapi itu cerita. Pokoknya kita dak pacak jual murah ini. Ya. Kita harus cari cuan yang besar. Coba tembak, tembak. Hah? Yakin, eh? Iya, tembak bae. Ah, geli bae tinggal. Ah. Yang apa di sini? Hah? Kan ini kan yang nelpon, yang nak beli jimat. Mano kebaya? Eh, apa? Oh, bos. Merah kalau, bos. Kami nak beli ini untuk bos kami. Amir itu. Yang bos kamu. Asak sesuai bayarnyo. Ah. Bi, tunjuk lagi, Bi. Yang penting cuan. Cak mano? Deal, oke, sip. Sip. Jadi, bungkus. Jadi, jadi. Bungkus. Jadi. Jadi, aku nak itu, jangan sembarang betak, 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 betak. Ya lepas sih. Ngapa kau? Oh, bukan ini. Oh, ini, ini. Ini kan nak dilepas itu. Ya sudah. Ada. Sudah, jangan ngegas. Nah, saro. Apa sama ininya? Nah, gek dulu mana tadi? Nah, tadi duit mana tadi? Cepat, cepat. Tonjok ini. Tonjok, agek dulu, tonjok, tonjok. Nah, oke. Jadi, serahke yang milenial. Ya, yang lamo, yang lamo. Pensiun, istirahat, pensiun, iya. Oke? Baik. Dah. Makasih. Di transfer. Eh, mato sembab ini, oh, ya Allah. Bang, bang, bang. Wih, bang. Oh iya, cak mano ceritonyo? Woi, Bang. Dapet jugo, Bang. Apo rahasia mereka pacak kebel? Nah, mejem dulu. Biar ini, mejem dulu. Biar bisa happy birthday. Becak nak ulang tahun. Happy birthday. Dan lolonyo kepeloki. Nah, Bang. Wow. Ini rahasia dia tuh. Ini yang galak kalau di Ultraman tuh galak. Tidit, tidit, tidit. Tadi sudah di. Ini make ini mano? Di gelang? Bukan, bukan. Di mato, Bang. Di mato. Di sini. Tadi be dites lagi, Bang. Gilo, cak mano cara ngetesnyo? Oh, cak ditipi-tipi. Ditipi. Wah, kan. Wih, kebel. Nah, gilo. Nah, kan. Gilo. Jadi, Bang, itu. Boleh lah nih. Jadi kita nonton lumba-lumba pakai ini. Jadi kamu saro-saro nyari ilmu kebel nonton lumba-lumba bae? Iya. Hai. Ngomong, Bang. Ngomong apa lagi, Rob? Aku lah punyo bahan kebel-kebel mak ini. Bang, masih takut kamu. Juga titip sama Robi sih, biar Robi yang cak mano, Bang, eh? Takut kamu? Sudah lah, sudah dari 1972 sama Abang. Melok kamu nih, tapi terus? Belum pernah kami cak ini. Bang, iya, Bang. Bang, bisa dak menyenduk 100 bae, nah? Apa, Rob? Aduh, ternyata dak kebel omongan ini nih. Aduh, nyari gawe lain. Oh, jantung aku, ya Allah, sakitnya, aduh. Aduh. Aduh, ngapo pulo kamu, Tet? Udah. Ngapo? Minta dulu duit 200 ribu. Bude, kami nak main layangan, Bude, ya. Pergi, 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 pergi. Aduh, tolong aku. Minta dulu 200 ribu, Bang. Kalau dak dikasih, dak ada jatah, dak ada makan. Satuan Reskrim Polres Lubuk Linggau meringkus tigo sekawanan pelaku curat dan curanmor yang meresahke masyarakat. Dalam penangkapan ini, selain ngamanke barang bukti, petugas jugo ngamanke delapan benda jimat pelindung yang digunoke ketigo tersangko untuk melancarke aksinyo. Kapolres Lubuk Linggau AKBP Dwi Hartono jelaske ketigo tersangko komplotan curat dan curanmor ini masing-masing Gunawan alias Alek, Kesuma alias King, dan Dika yang semuanyo merupake warga Kelurahan Muara Enim. Kapolres menerangke ketigo tersangko diamanke petugas di Kelurahan Wirakarya, Kecamatan Lubuk Linggau Timur Duo. Di mano selain ketigo tersangko, saat ini jugo petugas masih memburu ketigo pelaku lainnyo yang masih DPO, yakni masing-masing berinisial KML, WR, dan HT yang diduga turut terlibat aksi pencurian. Dari hasil penyelidikan, komplotan curat dan curanmor ini telah melakukan aksinyo di 17 lokasi berbeda, yang semuanyo hampir merato di seluruh kecamatan di wilayah Kota Lubuk Linggau. Selain mengamanke ketigo tersangko, petugas jugo ngamanke sejumlah barang bukti, tiga unit sepeda motor, satu unit mobil pickup, 11 ponsel, dan tiga buah dompet dan delapan jimat. Mentak wae delapan jimat. Kiro-kiro ado dak, Jok, jimat tekak banta samo bulu perindu? Bosen kakak ni jomblo.